As you dey like this, Return my money that give me. As you dey like this, you dey do hook up. Yes. Hey! Hey, God! All the money wey I don spend. Wetin man do woman now? Like, I don't just understand. What is really going on in this life? Madam, you dey do hook up. Why I no go do hook up? You wey be like masquerade. Madam, madam, so you dey wear yansh dey do hook up? I go I package my yansh, package everything. You package. He still press all of them, still cut money give me. He see flat one, he see big one, he choose all the two. So I dey my fault. Madam, It's your fault. You go to me. Madam, you go to go do hook up. You can't go hook am up. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Pali Junior. Thank you guys for those watching my videos. You guys are doing great. There's a young man standing beside me. Senior man don fall out. Senior man said there's a problem, and this is a case of what he ordered versus what he got. I hope say no be all those online market or Jumia wahala, but let's see how it goes. So, senior man, you say this issue dey on ground, but before that, abeg tell my audience wetin be your name. My name is Williams. Williams. Yeah, so I'm here to complain some certain issue to you people because Okay. I met this girl for a club. So the girl was so sexy and beautiful. And that she have better shape, backside, everything complete. So I ordered her to my house. We do things together. Okay. So in a day, she always called me and I send her money, sometimes 20, 30, 50,000, because of the way she's beautiful and I'm interested in her. Okay. But in a time, I say, let us just go into a longer vision. We don dey together for a while. You wanted to wipe. Yes. So Okay, that is it. Make me understand. Let it be clear to my ears. Say, speak to me. So I can't say na banana e go be now. You know say e don tey wey we don dey friend o. Okay. But we never do anything. But Okay, I go like to you were just going around the corners, Corners, but you have not done the normal thing. Okay. So I can't say today make we fit just go together now so that make we fit dey for spend the night together now. Sharp. She can't say she no go fit follow me go my house. Say make I take her to hotel. Oh. I pay hotel 50,000 naira for the night just to make love with this girl because I love her. So when we go to the bed, after some time we dey together. So for the process of doing the enjoyment, I got tired, so I can't sleep. So when I can't sleep, reaching the morning, I Okay, na for night. Yeah, so reaching the morning now, I can't see this girl. I no know whether na mask she wear. She come pull off everything. Even the yansh wey I be see for the place sef, the yansh no dey again. Even the face, I no dey the face the way I be see. For now, I come say, "Bani, which kind face be this one? Abi you be something wey be say wan come destroy my life? All the money wey I don spend for you. Now, na different thing I dey come see, not the face wey be say I carry come the hotel before." Now, make I say, make I come complain for am so that Hey, because I no wan do anything wey be say go carry me go police station, because I no wan involve myself with police again, because I be enter to those kind of problem because of woman. So this one I no wan do anything, because if not, I for fit kill herself because of wetin she don do me for the money wey, yes, for the money wey I don spend. But Hey. I say, man, I no do that kind of man. I just come report to you people so that una go fit help me fit question the girl. Wetin be the reason why she do me like that? I make I call my brothers. Okay, now what do you want from this girl exactly? What do you want? What I really want from her, for her to just return back my money that I have spent for her. Ah, Yes. The money wey you don spend for her. Yes, because not wetin I see. Okay. Now I still see again. Oga, Oga, calm down, calm down. No wahala. Let me explain to those that don't understand what he just said. He say he carry girl go hotel for night. E be like say na off light. No, no off light. You know say No off light. Everywhere dey bright, but the way she dress, package up, everything looks so, and she was so beautiful. Say she was so beautiful, but as dem wake up for morning, say dem go see man on top him bed. Bed. Say the yansh wey she even carry come for night, she drop am for corner. Say the face, from your own point of view, this is a case of impersonation. She was impersonating somebody that is not real. Yes. You can only imagine the person, but the person does not exist. Exist. Wow. But no wahala, senior man, I will try my best. You go just give me a number. I will see what I can do about this. No problem. But wait, how like person go bad sotey, like you no go fit just manage am? No way to manage now. No way to manage. Na so the girl bad. Can you make love with your fellow boy? Wait, are you trying to say this, okay, she's a girl, abi? It's a girl, but she's like a man. She's like a man. Because the time when I see her for club, she was so look so nice and packageable because all the backside was enough. Even the front and the face was so beautiful. Don't worry, Oga. I will see for myself because this, the way you dey explain to me, I have not seen that kind of a person before. I will see for myself. No wahala. I mean, I wan even like to see the person. No wahala. I'm even more interested of seeing the person before we go into the matter of say she wan refund money. If she's capable, maybe she go fit refund. But let's see how this goes. So, guys, if you're watching me from Facebook, like this video, share this video, and drop a comment what you think about this matter. If you're watching me from YouTube, subscribe to my YouTube channel for more videos like this. So, guys, finally, he don call her and she say she dey come. You say na area be this, so she go soon reach here. Yeah. But before she come, I wan ask you, no man, the way you take describe this girl, you dey whine. Na so the girl dey. My brother, I no dey whine you. Why you dey go do person like that? I no dey whine you because wetin I see for the club, no be wetin I see for my house, for the hotel. Because you know say if you go Alaba market, go buy phone, new carton tear phone, when you go reach am, maybe na different thing you dey see. The thing just like that. Because when I see her for the club, she get yansh, she get breast, she fine. But when I carry her go the hotel for the night, when day break, when I wetin I see, my brother, no be wetin I carry go there. I no know na jar she carry do me sef, I no even know. Wait, you say this girl dey do hook up? Yes. Ha! Okay, senior man, mo see how this goes. She say she dey come, so mo use camera just stand and let's see how everything goes. Good afternoon. Who be your babe? Blood of Jesus. Who be your babe? Nothing like guy. My own na to return my money, then give me o. Get money. Wait, I don't. Good afternoon, sir. Sorry, ma. Na my friend be this. Okay. So he call me. Abeg, senior man, pass like this. Abeg, I want to see by myself. I want to be an eyewitness of this. No wahala. Senior, my friend here call me say you get problem with am. I no get problem with am. You no get problem, madam. You talk na, ma. E dey like say I no dey go here. I no get problem with am. I no get problem. Two of una no get problem. Nothing like that. Nothing like that. Nothing like that. We get problem o. How na, babes? We get problem. We get problem. Na your, wait, na your babe be this? Abi na just one night? We just go for knockout based on say I see her for club. She's not my babe. She's not your babe. But the money wey be say I don spend for her because of wetin I see for the face, because I love her, I try to dey make her my girlfriend. But the only night when I follow her go out, wetin I go see for the hotel, no be wetin I see. Madam, dem say you dey impersonate somebody for daytime. You dey. How? How? You dey ask me how? Where the yansh wey be say be carry come see me that time? Is it? What of the breast then? This one be breast. No, no be wetin I see that time. That time wey I see your yansh, bone, everything dey packageable, even the breast. When man see go love. Maybe na different person he carry. Please, sir. Oh, please, sir. Please, ma. No, I no wear. Please, ma. I use God name take beg. I use God name take beg. Not wetin I see. What are you saying? Not wetin I see. No be yansh be this. Just return my money, then give me. Just return my money, then give me. Na breast dey here. No, na iron. This one na wetin? Oga, wait, Oga, wait, Oga, wait, wait, wait. Wetin be this? Oga, una go help me o. Help me now. Oga. Boss, una come. Wetin be this? Be yansh. Now I know how you feel like when you wake up for morning, you come go see this person. Ah. Madam. Na yansh o. No, yansh. Madam. That big, not yansh. See yansh wey break over the night. Madam, madam, so you dey wear yansh dey do hook up? I go carry that kind of big back. I package my yansh, package everything. You package. He still press all of them, still cut money give me. He see flat one, he see big one, he choose all the two. So I dey my fault. Madam. It's your fault. You go to, madam, you go to go do hook up. You can't go hook am up. You deceive me. Hey! You deceive me. Na medicine you do me. You no see this small one before you enter. Hey God. Oga, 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 Oga. No be wetin I see. You see this small one. Even the breast themselves stand well. Even the Madam, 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 madam. For wetin na? How you go deceive me like Oga, man slap you. Eh? Madam, wait, wait. As you dey like this, I go arrest you with police. I go slap you for here. As you dey like this, return my money, then give me. As you dey like this, you dey do hook up. Yes. Eh? Hey! Hey, God! All the money wey I don spend. Wetin man do woman now? Like, I don't just understand. What is really going on in this life? Man, you dey do hook up. Why I no go do hook up? You wey be like masquerade. For what? You dey do hook up. You know me guys dey razz. Hey, God! All those guys are dead body. If you see me for junction for night, no go fit talk sef. You go carry me walk. Jesus! Hey! I see this fine girl carry her go reach hotel o, but wetin I see for the morning when I masquerade, I say, hey, God, I don die. All the money wey I don spend for vein. Oga, Oga, wait, wait. Are you saying this is the thing you carry to your hotel in the night? No, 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 no. Wait, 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 wait. This is the thing you carry to your hotel in the night as you wake up. I see different things. Hey! Madam, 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 please, I use God name take beg you. Wetin dey bad with me na like this? Madam, everything about you is bad. In fact, you See yansh, see breast. Hey, God. Dey bad. In fact, when all the money wey I spend for this fine, ask how much you spend. I carry go fuck for hotel. Ask how much you spend for the one five wey you give me. Which one five? One five wey you give me. 150,000 naira. Eh, for where? Before I, Okay, all the money, all the money together. Yes. Wait, wait, madam. Before I still send you recharge card, 10,000 naira. Make I start. Madam, all the money wey you don spend for this girl. 150, abi? 150,000 naira. Oga. Return my money then for me. Madam. Because I don't need you again. Madam. You wan settle, abi? No be wetin I expect. Madam, they're supposed to arrest you for impersonation. At all. Madam. Oga, that kind of money give me. No be wetin I expect. Madam, they're supposed to arrest you. One five. I think say I spend money for one kind better. Madam, you dey deceive men for daytime. You go carry carton dey put for your yansh, come dey deceive. You dey deceive. God. Let me go arrest una, you dey joke. So this is through you. Return my money, return my money, agbero. Return my money, agbero. Thief. You dey carry yansh dey come deceive me. Oga, wait, wait. You dey carry yansh dey come deceive people, collect money. Madam, wait. As you dey like this, for wetin? You dey tell me say you dey do hook up. Yes, sir. All my money don finish in my pocket. Just return my money then for me. If not, I go arrest you. Madam, they're supposed to go put you for Kirikiri. I go arrest you. Yeah, in fact, they're supposed to carry you go court. See my hand, no, they're supposed to carry you go court. See my hand, carry me go, see my hand. No, the judge for you say, I go deal with you later. Return my money. I go deal with you later. Madam, that one five, eh? Madam, madam, return my money, oh, thief. Madam, thief, return my money, oh, thief, return my money, oh, thief, return my money. Nah, calm down. Calm down, calm down, calm down, calm down. I wan ask you. Wait, I wan ask you a simple question. I mean, wait, how many clients do they get in a day? Like 15 to 20 now. Why? Madam, madam, calm down, calm down. Please, wait. Nobody get for a day. Say, wait, wait, see camera for there. Do 360. Wait, do 360 for the camera. Of all the money wey you don go deceive take from my hand. Hey! Hey! This one na yansh. No be yansh wey I see you for club. No be yansh wey I see for club o. Where you dey? No be yansh wey I see for club o. Jesus Christ! When I come see you, my people. I'm proud of my yansh o. See yansh o, no be yansh wey I see o. There's one guy go prayer meeting. You dey carry this one dey deceive me. You go still come back again. You go still come again. You turn my money, I go arrest you. Oga, Oga, this is the greatest scam wey dem don put you for. Jesus, my brother. You don big scam. You don fall dagbo. Because wetin I see for that club, no wetin I see for the house. Madam. I think I na hunger find you go get, but the way you get fine, my brother. Madam, you say. Oga, Oga, calm down. You know wetin dey pain me pass? Wetin dey pain me pass? This girl say she dey get 15 clients a day. The people wey dey patronize you na dead body. Na men with jeep. Men with jeep. Yes. Men with jeep. Hey. With like this. Hey. Oh God, man, I come see something new. Hey God. You see this agbero? Yes. Come carry one mumu. Madam, you be like all those people wey dey do cement work. Max. You be like all those people wey dey turn mortar. Carry another person. You just dey shout now, I still go soon go house again. You just dey Me and you. Hey. Me and you. Yes. God forbid. Oga, Oga, me and you. Oga. Me. Oga. Lie, lie. Oga. I will not. You follow this thing go out. Lie, lie, the craze. When I see her for the money, say na this kind thing, my brother. Me, I even, I first call Jesus. Madam, madam, no. You no see me well for the money sef. Madam, I see you well. Madam.